Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Inces bobo, oh inces bobo. Kalau tidak bobo digigit Zeus. Ahai. Seneng banget saya malam ini. Modal gratisan bisa maksimal 8 juta. Yang bikin saya lebih seneng bisa nipu Mang Toing sama Mang Kau juga. Ibarat kata pepatah mah, sambil menyelam terus tenggelam. Ahai. Kalau lagi megang duit banyak begini, serasa kayak King Salman gua. Apa King Salman yang kayak gua ya? Tapi bini gue jangan sampai tahu kalau gue dapet duit dari slot ini. Gue kan udah janji sama dia kagak main slot lagi. Bisa-bisa ngambek dia kalau tahu gue main slot. Bini gue kan kalau ngambek suka ngabisin pay later. Gimana ya alasannya gue ya? Apa gue pura-pura dapet duit dari bantuan desa aja ya? Tapi kebanyakan bantuan desa sampai 8 juta. Soalnya kan dana desa banyak yang dikorupsi ya. Pasti nggak percaya bini gue. Aha, Ceming punya ide. Mudah-mudahan aja bini gue percaya. Pulang ah. Kok, pokoknya kaget terima gue dipermainkan seperti ini sama Cimeng. Bisa, gimana Ing? Ibarat kata mah Tom dan Jerry. Lu Tom, dia Jerry. Walaupun dia kecil, tapi akalnya banyak. Wah, kakak. Ngapa jadi Tom M Jerry lu bawa-bawa? Udah Ing, akuin aja kekalahan kita. Ilmu kita masih di bawah Cimeng Ing. Ini bukan masalah ilmu Uk. Yang jadi masalah kita ini dipermainkan seperti anak kecil yang bermain di prosodan Uk. Cimeng anak kecilnya, kita prosodannya. Ya terus mau gimana Ing? Pokoknya kita cari tuh Cimeng sampai dapat. Kita minta duit 4 juta yang dijanjiin sama dia. Tapi nyarinya kemana Ing? Nyari yang gede aja susah, apalagi yang kecil. Itulah gunanya otak Uk. Otak itu digunain untuk berpikir, bukan untuk makan. Bukannya otak lu pikirannya depo mulu ya Ing? Wah, kakak. Gue lagi serius ini, jangan diajak bercanda lu. Selain otak gue mikirin depo, otak gue juga mikirin makan juga Uk. Wah, kakak. Sama aja, depo-depo juga. Terus nyari Cimeng kemana nih Ing? Lu nggak jadi blow on banget sih Uk. Cimeng kan punya bini sama anak. Buset, parah lu Ing. Bininya Cimeng mau lombat juga Ing. Buset ya bocah, kalau gue lagi ngomong jangan main mati-matiin aja bah mic-nya. Buset, kayak rapat DPR pakai mic dimatiin. Maksud gue, Cimeng kan punya anak bini. Iya. Otomatis dia punya rumah dong. Lalu? Ya kita cari ke rumahnya dia lah. Kemudian? Tompel lo kemudian. Udah yuk kita cari Cimeng ke rumahnya. Ke rumah Cimeng apa ke rumah bininya ini? Ke rumah janda. Nah, gue suka nih sama yang janda-janda. Punya teman kayak lu aja 10 Uk. Ngapain? Bisa-bisa pindah negara gua. Udah yuk ke rumah Cimeng, jangan ngomong mulu lu ah. Lah, kemon kawanku. Lai, gua mau nanya nih sama lu. Lo kira gua guru lu? Pakai nanya-nanya sama gua lu. Buset, siapa yang bilang lu guru? Lagian mana ada guru yang model kayak lu? Adalah, guru ngajar prosodan. Gua serius ini, mau nanya sama lu. Nanya apa emang lu? Nah, kira-kira kalau gua nanya sama lu, gua nanya apa nih udah? Buset, gua serius, dia bercanda. Kok kagak bercanda Lai? Jadi begini Lai, lu emang kagak kangen Lai sama mantan bini lu, sama anak lu juga? Emang nggak ada pertanyaan lain Den, selain anak sama mantan bini gua? Lagian kan dia udah kawin lagi Den. Ya gua kan nanya Lai, kali gitu lu kangen sama mantan bini lu. Soalnya gua juga kangen Lai sama mantan bini lu. Buset, ngapa bini gua lu kangenin? Kagak. Buset, gua cuma malah tawa. Gua nangis Den, bukan tawa. Kata gua tawa kali. Udah Lai, jangan sedih. Gua juga ngerasain apa yang lu rasain. Kan kita sama-sama ditinggal bini kita Lai. Buset, udah Lai, jangan nangis lagi Lai. Tangan gua lu injek nih Den. Sorry Lai, sorry, sengaja. Kagak. Gue sebenarnya kangen Den, tapi mau gimana lagi? Masa lalu biarlah masa lalu. Jangan kau ungkit dan jangan ingatkan aku. Masa lalu, biarlah masa lalu. Tet totet, totet totet tet totet, totet totet, totet totet tet tet tet. Buset, ngapa lu? Melodi bacot lah, abisnya lu nyanyi. Sebenarnya gua kesepian dan sekian lama ditinggal anak sama istri gua. Tapi kalau ada lu di samping gua, rasa sepi itu hilang dan. Sama lah, gua juga kesepian kalau kagak ada lu. Golden. Tolai. Mah, mama, mah, ayah pulang nih mah, mah, mama, orang yang mama cintai pulang nih mah. Ayah tumben pulangnya malam ya? Iya mah, tadi ayah lagi ngurusin tanahnya Bang Doer. Loh, emang tanahnya Bang Doer kegemukan? Bukan itu mah, maksud ayah. Ayah lagi nyaloin tanahnya Bang Doer. Soalnya tanahnya Bang Doer mau dijual. Nah, ayah yang bantu jualin mah. Oh, begitu. Nih, ayah dikasih duit sama Bang Doer 8 juta. Loh, kok banyak banget sampai 8 juta ya? Iya mah, kan tanahnya luas. Jadi komisi ayah gede mah. Ayah jangan bohong ya. Ayah nggak bohong mah. Tuh kan, Cimeng di rumahnya, piling toing emang selalu benar. Kata siapa piling lu selalu benar? Lah, kata gue barusan. Buktinya Cimeng ada di rumahnya yo. Piling lu mah salah mulu ing. Buktinya di sekitar 100.000 dapetnya goceng. Itu mah bukan piling, tapi ngadu nasib, Uk. Tapi kayaknya dia lagi bertengkar, Uk. Sobat tahu lu ing. Soalnya gue tahu, Uk, ciri-ciri suami istri kalau lagi bertengkar. Lu aja belum kawin lagi so tahu masalah suami istri. Gue kan ya di sinetron, Uk. Jangan kebanyakan nonton sinetron lu ing, gak penting. Mendingan lu nonton ceramah biar lu dapet hidayah ing. Wah, kakak. Apa jadi kultum lu? Gue punya rencana, Uk. Rencana apaan ing? Udah ntar lu iya aja ya. Udah yuk kita samperin. Lah, koi. Ayah pasti bohong. Gak mungkin calo tanah dikasih 8 juta. Sedangkan tanahnya aja belum laku. Ini kan DP mah. Ayah pasti bohong. Soalnya mama pernah jadi calo jual beli tekek ya. Pasti ayah menang main slot ya kan? Ngaku aja ya. Enggak mah, ayah enggak main slot. Kalau sampai ayah bohong, mama gantung ayah di jemuran. Iya mah, ayah enggak bohong kok. Goro dia neng. Tadi saya lihat Cimeng main slot, terus dia maksuin 8 juta. Kalau agak percaya, tanya aja teman saya nih. Emang bener begitu bang? Iya neng. Ya adalah ada Mang Toing lagi. Karena saya ini DP kombi. Tuh kan ayah bohong. Pokoknya mama nggak mau nafkahin anak dari uang haram. Tuh Meng dengerin. Jangan coba-coba lu nafkahin anak pakai duit haram. Ntar bendera daging tuh duit haram. Kalau udah berkeluarga mah jangan coba-coba deh kenalan sama duit haram. Yang halal-halal aja udah. Iya nggak? Iya ing. Tapi kan. Ketapi-tapian. Pokoknya mama marah sama ayah. Lu dengerin nih Meng. Sebagai lelaki lu tuh harus jadi imam yang baik buat keluarga lu. Jangan sampai anak bini lu tersesat gara-gara lu nggak bener jadi imam. Iya nggak Uk? Iya ing. Iya ya mulu lu dari tadi. Tadi kan kata lu gue suruh iya aja. Ya jangan iya doang. Apaan kek? Iya udah iya. Buset deh, iya lagi. Pokoknya mama nggak mau makan pakai duit haram lagi. Tapi mah. Dengerin ya, mama lebih suka makan pakai garam dengan duit halal daripada makan pizza pakai duit haram. Tuh dengerin Meng. Biarpun makan garam, tapi kalau belinya pakai duit halal mah tetep Meng. Tetep enak ing. Asin garam mana aneh manis. Sekarang ayah tinggal pilih, mau pilih keluarga kita atau duit haram itu. Ayah pilih mama, tapi duitnya gimana ini? Kalau soal duitnya, biar gua sama Kauk yang ngurus Meng. Soalnya gua sama Kauk udah sering ngurus-ngurusin duit haram begini. Iya nggak? Iya ing. Iya mulu dari tadi lu, gue sliding lu. Mama setuju duitnya dikasih aja ke Bang Toing biar dia yang ngurus. Tapi mah. Oh, ayah masih mikirin duit haram. Ya udah kalau ayah lebih milih duit haram, ya udah ayah silakan pergi dari sini. Iya mah, ayah milih keluarga kita dong. Kali lagi mama ingetin ya sama ayah, judi itu bisa menghancurkan kebahagiaan keluarga ya. Makanya mama suruh ayah berhenti main judi, biar keluarga kita bahagia meskipun serba kekurangan. Iya mah. Iya udah ini Bang Toing duitnya. Nah begitu dong. Soal duit ini biar gue yang ngurus sama Kauk. Dijaga baik-baik ya Mang Toing duitnya. Buset dah, kayak nitipin anak loh, pakai dijaga baik-baik. Ini duit panas, Meng. Jadi kudu dipanasin lagi. Iya nggak, Uk? Iya, Ing. Buset dah, sampai film mau udah mau habis masih iya-iya aja lu, Uk. Tadi kata lu gue suruh iya-iya aja. Bodo amatan deh ah. Gue bilangin nih, Meng, sama lu, judi bisa menghancurkan kebahagiaan, Meng. Mendingan lu berhenti main judi dah, biar keluarga lu bahagia. Meskipun serba kekurangan. Itu kan kata-kata saya tadi, Bang. Kata-kata boleh sama, tapi yang ngomong beda. Sama aja nyontek. Wah, kakak. Saya pikir ilmu saya lebih tinggi dari Mang Toing. Ternyata enggak. Di atas Cimeng ada Mang Toing. Lu harusnya berterima kasih, Meng, sama gua. Kalau nggak ada gua, siapa yang mau ngurusin duit haram ini, ayo? Iya nggak, Uk? Iya, Ing. Sialan bener deh Mang Toing. Kena serangan balik saya sama Mang Toing. Ya udah, gue balik dulu, Meng. Mau manasin duit dulu ini. Soalnya kalau udah dingin kagak enak, Meng. Ayo. Iya, Ing. Kemon, Ing. Sialan bener deh Mang Toing. Maafin ayah ya, Mah. Udah belum bisa jadi imam yang baik buat keluarga kita. Iya, nggak apa-apa. Makasih juga ya, ya. Udah lebih milih keluarga daripada duit haram itu. Ayo deh masuk. Mama udah nyiapin makanan buat ayah. Kan apa, Mah? Kita malam ini? Makan garam ya. Garam lagi, garam mulu, garam terus.